Hai semuanya, assalamualaikum. Selamat berjumpa lagi. Kali ini Mama Nur nak share resepi air limau madu. Bahan-bahannya yang kita gunakan: madu, halia, limau, dan asam jawa. Mari kita mulakan. Yang pertama, saya potongkan 3 inci halia. Sudah saya potongkan halianya, kemudian masukkan dalam air panas. Ini air yang sudah mendidih ya, panas. Rendamkan 5 menit hingga 10 menit. Oke teman-teman, ini sudah saya rendamkan 10 menit. Kemudian peraskan air limaunya. Peraskan sehingga habis 7 limau. Oke, udah siap, saya peras. Buangkan bijinya, keluarkan bijinya. Kemudian masukkan asam jawa. Peraskan air asam jawanya ya. Ini sudah saya tapiskan, ambil bijinya keluar ya, asam jawanya. Tambahkan sedikit air. Ini air biasa, air masak biasa, air sejuk. Oke, keluarkan bijinya, buang ya. Kemudian masukkan madu, 2 sendok madu. Gaulkan sehingga rata. Oke, udah siap, tunggu hidang. Ini hasil dia. Air limau madunya sangat sedap rasanya, manis-manis masam. Minum di masa suam-suam nih, sedap sangat. Insya Allah boleh meringankan batuk ringan dan sesema ringan. Saya nih pun tengah sesema dan batuk, jadi saya buat resepi air nih. Kalau teman-teman suka video nih, jangan lupa share, komen, like, dan subscribe ya. Insya Allah kita akan berjumpa di video yang seterusnya. Selamat mencoba dan terima kasih sebab menonton.